taytata riqsinchu hinaspan waqastin purichkanku callepi, familianta, llapallan familiankuna chinkachkan chay unquywan wañuchkan, gloria a Dios, aleluya. Gracias taytallay, chay ñañay turiykuna graciasta qukuni. Tukuy sunquywan, aleluya, chayta batallasunchik, peleasunchik, mientras kay pachapi kawsachkaspallanchik, gloria a Dios, aleluya. Mi alma te alaba, Padre precioso. Gracias, taytallay, aleluya. Ñañay turiykuna ñuqawanqa kaykamalla, Dios taytanchik saminchasunkichik hatunpi, gloria a Dios, aleluya. Mi alma te alaba, Padre precioso. Ñañanchik continúan, gloria a Dios, aleluya. Mi alma te alaba, Padre. Amén. Gloria al Señor. Ima sumaqmi, gloria al Señor, Tayta Dios, ruwan vidanchikpi. Amén, Tayta Dios. Siempre ñuqanchikwan kachkan. Amén, gloria al Señor. Haykam kusikunkichik turiy ñañay. Gloria al Señor. Sayarikuy turiy ñañay. Amén, gloria al Señor. Taytanchikta yupaychay. Amén, payqa hina kaqlla manam payqa cambianchu. Amén, gloria al Señor. Aleluya. Payqa sapa punchawmi waqaychawanchik. Amén, gloria al Señor. Chaypi makikita huqariy turiy ñañay. Aleluya. Gloria al Señor, gracias Taytay, sumaq kuyakuyllaykimanta. Gracias Taytay, sapa punchaw waqaychawasqaykimanta, Taytay, gracias. Qampa munaynikiman hinam Taytay kunankama kawsayniypi kachkani, Taytay, gracias. Gracias Taytay, sumaq kuyakuyllaykimanta, llakipayakuynikimanta, Taytay, gracias. Manam Taytay imaypas kanchu qanman qunaypaq. Manam kanchu imaypas Taytay qanman qunaypaq. Aleluya. Qanmanmi qumuyki Taytay sunqullayta, kawsayniyta. Qam munaychakuy Taytay, aleluya. Qam munasqaykita ruray ama hina kaspayki. Sapa punchaw Taytay yanapaway, kallpanchaway Diosnillay. Qampa munasqaykiman hina kawsakuyta munani Taytay, aleluya. Almaymi qanmanta mastaraq munan Taytay. Almaymi qanmanta mastaraq munan, aleluya. Kaypim kachkanki Taytay, kaypim kachkanki. Atiynikiwan untaykuwayku Taytay, atiynikita chaqchurimuy Diosnillay ama hina kaspayki. Aleluya, kaypim kachkanki Taytay, kaypim kachkanki. Almaymi alabasunki Diosnillay, almaymi qanmanta mastaraq munan. Kaqaya kay kawsayni Taytay, qam munaychakuy. Munasqaykita ruray ama hina kaspayki Taytay. Yachayta quykuway Taytay, iñiyniyta yapaykuway Taytay ama hina kaspayki. Aleluya, qanmanta mastaraqmi munani. Qanmanta masta munani Taytay, qam rimapayaway kunan hora, qam yachachiway Taytay. Qanmanta masta munani yachayta Taytay. Siervaykipa vidanta usay Taytay, rimapayawayku Taytay, qanmi riqsiwankiku. Imaynam qampa puntaykipi kasqaykuta Taytay. Rimapayawayku Taytay ama hina kaspayki. Taytay yachayta quykuwayku, entendimientota quykuwayku. Qampa qillqaykita Taytay yachaspayku sunquykupi churanaykupaq, rurayman churanaykupaq Taytay ama hina kaspayki. Aleluya, aleluya, qanmanta munani mastaraq Taytay, qanmanta mastaraq munani Diosnillay, aleluya. Atiyniykita chaqchurimuy, Taytay, atiyniykita chaqchurimuy, Diosnillay, aleluya. Almaymi alabasunki, Taytay, almaymi alabasunki. Kaypim kachkanki, kaypim kachkanki, Taytay, kaypim kachkanki. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Munaychakuy, munaychakuy. Munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy, munaychakuy. Munaychakuy sunquy ukupi. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. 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 Gloria al Señor, aleluya, amén, gloria al Señor. Tayta Diosman gracias quni kay hatun bendición quwasqanmanta, amén, gloria al Señor. Ñuqapaq hatun privilegio, gloria al Señor. Michiqninchik Esther Castillo presentaykuy, amén, gloria al Señor. Haykam saldaykunchik turiy ñañay, amén, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios. Amén. Gloria kachun Diosninchikman, ñañaykuna, turaykuna, amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Hatunpi, allinpi, ñañaykuna, turaykuna, amén. Ima kusisqam ñuqanchik chayamunchik Tayta Diospa wasinman. Haykam kusikunkichik kay sumaq testimoniowan, amén. Hatunmi Diosninchik. Aleluya, alabasun Tayta Dios, alabay Tayta Diosta. Hatunmi Tayta Diosninchik. Hatunmi ñañaykuna. Chaymi ñuqanchik kusikunanchik paypa qayllanpi ñañaykuna. Manam sapallanchikchu purinchik. Tayta Diosninchikmi ñuqanchikwan. Amén. Chaymi ñuqa wasinman chayaykamuspaqa kusisqallaña rikukuni. Amén. Aleluya. Gloria kachun Taytanchikman. Hinaspapas napaykunchik. Aleluya kay Facebook ukumanta. Aleluya. Achkallaña runasimi rimaqkuna hawakamuchkan. Qillqata suyachkan. Diosninchikpa qillqanta suyachkan ñañaykuna turaykuna. Amén. Ale haykam kusikunkichik. Gloria kachun taytanchikman. Hinaspapas apachimuwanchik saludukunata chaskikusunchik kusikuywan. Amén. Kusikuywanmi chaskikuni, gloria al Señor. Aleluya, Dominga Chino, Arequipa lawmanta, Tayta Dios saminchachun. Tayta Dios saminchasunki, ñañallay. Betty Cayupe, amén. Tayta Dios saminchasunki, gracias. Hermana Celia Yachi, chayamuy Tayta Diospa wasinman. Pero haykam chaskikunchik, amén. Chaskikunchikmi, amén, mana chayamuyta atinchu. Pero mañakusunchik llapanchik huñunakunanchikpaq, amén. Amén. Nelicita, Tayta Dios saminchachun. Raquel Pariona, Tayta Dios saminchachun. Sofía Sinsay, amén. Sofía Cuscomanta, colaboradora fuerte, amén. Aleluya, paypas churachkan quechuapi llaqtamasinchikkuna Diosninchikpa qillqanta uyarispa almanta qispichinanpaq. Amén. Antonio Guamán, saludanchikmi Antonio Guamán, Saúl Pérez, amén, Saúl Pérez, chayamuy Saúl Pérez, amén. Tayta Diospa wasinman, imallinmi Tayta Dios wasinman chayamuy Walter Leguía, amén, siempre Walter Leguía saludamuanchik siempre, amén, Ada Rivera, amén, Tayta Dios saminchasunki Pérez Cerón, aleluya, Wilman, Graciela Guamán, Luis Guamán, aleluya. Gloria kachun taytanchikman, amén. Gloria a Jesús. Así que Pérez Cerón Wilman, Tayta Dios saminchasunki, amén. Llapallan familia Pérez, Reina manachu hayakamun, hermananchik Reina. Tayta Dios saminchasunki, uyarichkaspaykiqa, amén. Gloria a Dios, aleluya. Así que kusisqam rikukunchik ñañaykuna turaykuna, amén. Urañataqmi pasachkan, pero suma sumaqtam Tayta Dios yupaycharunchik. Suma sumaqtam presencianta sientichkanchik kunanpuni. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria kachun. Niykusunchik ñañaykuna, kaypim kachkanki. Tukuy sunqunchikwan nisunchik Tayta Diosninchikta, kaypim kachkanki. Aleluya, aleluya. Oh, rabayakima yase. Papallay Diosllay, kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki, Taytay. Kaypim kachkanki, Jesucristo. Kaypim kachkanki. Tukuy sunqunchikwan. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki, Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykini kaypi pantapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani. Aleluya, aleluya. Kaypi kasqaykita. Aleluya. Chaymi Aleluya, ñuqa baba yase. yachani. Kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, rebeikiase. Kaypim kachkanki. Aleluya. Aleluya. Adora y Tayta Dios, adora. Rimapayawachkan Espirituykim kaypi pantapayawachkan. Chaymi yachani. Aleluya, aleluya. Kaypi kasqaykita. Cristo adora y adora y Tayta Diosta. Kaypim kachkanki. Cristo kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, aleluya. Adora y adora y Tayta Dios, adora y paymi kawsan, paymi kuyasunki, paymi uqarisunki. Oh, rebella aquí hace. Gloria, aleluya. Amén, amén, gloria kachun Tayta Diosman. Gloria kachun Tayta Diosman, aleluya. Aleluya, aleluya. Amén. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Llapallanchik Diosninchikpa siminta qawaykusunchik. Ima sumanmi Diosninchikpa simin qillqan qawaykuy ñañaykuna turaykuna. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Kaypim nin, Primera de Timoteo capítulo 6, verso 11. Nuevo Testamentopi, Timoteo, huk Timoteo, amén. Suqtaraki 11 patachi, o uchukchanraki, amén. Aleluya, llapaykichikñachu. Primera de Timoteo, Nuevo Testamento. Amén. Pasaykunki Corintios, pasaykunki yaqa cercallaña kachkan, amén. Ña kachkan, aleluya. Aleluya, ña cercallaña Apocalipsis librokunaman, Hebreos librokunaman, ñachu, chayarunkichik ñachu. Amén. Gloria a Dios. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Amén. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Qanmi ichaqa Diospa churin kanki. Chaynaqa chay llapa mana allin ruwaykunamanta ayqikuy. Hinaspa imatapas allinta ruway. Diosllapaqña kawsaspa, iñiypi, kuyakuypi, pacienciakuspa, hinaspa llampu sunqulla kaspa. Allin peleachkaq hinayá iñisqaykipi kallpanchakuy. Wiñay kawsayta aypanaykipaq. Chaypaqmi Dios qayasurqanki. Iñisqaykimantapas willakurqankiñam achka testigokunapa qayllanpi. Taytay Diosllay, saminchay kay sumaq, aleluya, qillqaykita. Aleluya, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Hinaspayki taytallay, qispichiy almakunata, salvay almakunata, taytay uqariy wawaykikunata, jovenkunata, damakunata, caballerokunata, matrimoniokunata, taytallay Diosllay. Oh, gloria kachun qanman, gloria kachun qanman, papay. Urraway kiyase, rimapayaway niy, yachachiway niy, kasukusaqmi niy. Kay palabrata uyarispanchikqa kasukusunmi ñañaykuna. Haykam amén ninkichik? Aleluya. Gloria kachun Tayta Diosman. Tiyachaykuychik. Amén. Aleluya. Kunan servicio. Amén. Jovenkunapaq. Amén. Pero yaqa llapanchikmi joven kanchik. Amén. Joven llapan, jovenmi kankichik. Amén. Kay ninmi kay título mensaje. Cristopi iñispayá, payta hatikuspayá, ñawpaqman riy. Tayta Diospa voluntadninmi ñañaykuna, turaykuna ñawpaqman rinanchik. Manam allichayllapi takyaruchwanchu ñañaykuna. Ñawpaqmanmi rinanchik musukuna, amén. Aleluya, sipaskuna, damakuna, caballerokuna. Tayta Diosninchikqa yachachiwarqanchikmi, Señorninchik Jesucristo ñawpaqman rinamanta. Amén. Ñawpaqmanmi rinanchik. Manam hinalla kachwanchu. Chaymi apóstol Pablo, kay Timoteo, joven Timoteota nirqa, aleluya, qanmi kanki, ichaqa Diospa runan. Imanasqaraq nirqa ichaqa. Sutiriqsilla karqa testimonio. Tayta Dios kuyasqan, Tayta Dios hatisqan, Tayta Diospi iñikuspa ñawpaqman risqan. Hinaspapas imaynam pay palabrata predicarqa. Chaykunam Tayta Diospa runan, Tayta Diospa wawan, Tayta Diospa kuyasqan. Aleluya. Kallpatam apakunanchik, kallpatam hapipakunanchik, Tayta Diospi hapipakunanchik kallpata. Ñawpaqman rinanchikpaq ñañaykuna, turaykuna. Amén. Cristo sunqunchikpi kaptinqa manam kanmanchu iskayrayay, manam kanmanchu qillakuy, manam kanmanchu chiqnikuy. Cristo sunqunchikpi kaptinqa ñawpaqmanmi rinanchik, almanchik salvananchikpaq, hinaspapas Tayta Diosninchik vidanchikta usananpaq. Huk punchawmi Tayta Diosninchik hayawasunchik. Hinaspam sichu qam kidarunki, amam kidankichu. Chuyakunallas yaykunqa hanaq pachaman. Hinaspapas Tayta Diosninchik Jesucristunchik kutimunqa. Yachankichikchu ñuqanchikrayku Cristo kutimusqanta. Kutimunqam Cristunchik ñañaykuna turaykuna. Chiqapunim Cristunchik kutimunqa. Chaymi apóstol Pablo kay Timoteota honrachkan. Nichkan ichaqa chiqami qam kanki Tayta Diospa, aleluya, Diospa runan kanki. Chaynaqa, chayllapa mana allin ruwaykunamanta ayqikuy. Mana allin ruwaykunamantam ñañaykuna turaykuna ayqikunayki. Imataq mana allin ruray? Mana allin ruraymi, aleluya, mana kasukuy, mana Tayta Dios yupaychay, mana mañakuy. Wakinkuna mana mañakunchu tukuy punchaw. Mañakunanchikmi Tayta Diosta, ñañaykuna, Tayta Dios salvawananchikpaq, Tayta Dios uqariwananchikpaq. Sichu ñuqanchik kanchik Tayta Diospa runan. Ale, qanmi kanki ninmi. Aleluya, Tayta Diospa runan. Haykataq Tayta Diospa runan kankichik? Amén. Ñuqanchik kuyanchik Tayta Diosta. Chayna kaspaqa ayqikunanchik mana allin ruwaykunamanta. Diosllapaqña kawsananchik, iñiywanmi kawsananchik. Sapa punchawmi batalla, batalla hamuwanchik ñañaykuna. Chay batallataqa manam hawananchikchu, chay pruebataqa manam hawananchikchu. Yaw kay pasawachkan, wak pasawachkan, mana. Aswanmi Tayta Diosta mañakunanchik. Taytay vencichiway kay pruebata. Taytallay ñuqaqa wiñayta munani, wawaykunapaq mañakuyta munani, tayta mamaypaq mañakuyta munani. Taytallay, hamuy sunquyman. Taytallay, aleluya, yachachiway. Amén. Imatam yachachiway, no? Yachachiway qamta imayna kuyayta, yachachiway imayna obraykipi kayta, yachachiway sapa punchaw fuerzata huway. Amén. Chaypaqmi oración. Mana oracionwanqa manam ñuqanchik kawsachwanchu, ñañaykuna. Oracionllawanmi kawsananchik, mañakuywanmi kawsananchik sapa punchaw. Ima ruwananchikpaq, ima, aleluya, responsabilidadkuna cumplinaykipaq. Sichu mana qam mañakunkichu, qam kanki irresponsable. Qam kanki, aleluya, aleluya, chiqnipa. Qam kanki, aleluya, warmi qhari, aleluya, pinqaypi kanki. Pero sichu qam orakunki, Tayta Diosta mañakunki, Tayta Diosmi, aleluya, testimoniota qunqa qanmanta. Ñawpaqman rinaykipaq. Aleluya, Tayta Diospa presencian, aleluya. Tayta Diospa presencian vidaykipi kananpaq. Chaymi kay verso 12 pi nin kaynata, allin peleachkaq hinayá, iñisqaykipi kallpanchakuy wiñay kawsayta aypanaykipaq. Peleachkaq hinam ñuqanchik kananchik ñañaykuna turaykuna. Peleachkaq hina. Gloria a Dios. Amén. Satanasqa, cuerponchikqa, kay aychanchikqa, ama mañakuychu nisunki. Ay, ama riychu nisunki. Ama punkuykita kichaychu obra ruwananpaq. Amaki, amaki, amaki nisunki. Pero qam peleachkaq hinam ninayki, manam. Ñuqa Tayta Diostam agradanay. Tayta Diostam hatikuchkani. Tayta Diostam ñuqaqa kuyani nispam peleanayki aychaykiwan. Hinaspa ñawpaqman rinayki ñañaykuna. Aleluya. Chaypaqsi Dios hayawasqanchik, hayawarqanchik ñuqanchikta. Manam hayawarqanchik hina kaqlla kananchikpaqchu. Hayawarqanchik wiñananchikpaq. Hayawarqanchik ñuqanchikta, aleluya, kuyakuywan kananchikpaq. Hayawarqanchik ñañaykuna iñispanchik kay qillqata, aleluya, willakunanchikpaq. Amén. Mam upay upa kachwanchu. Testimonionchikqa riqsisqam kanan. Runakuna yachanan chiqapuni Cristo vidaykipi kasqanta. Runakunam llapallan yachanan vidayki musuqña kasqanta. Aleluya. Amén. Chaymi, aleluya, qamqa chaypaqmi hayasqa karqanki. Aleluya. Achka achka runakunam rikusunayki qamta Tayta Diospa wawan kasqaykita. Testimoniota quchkankichu ñañallay turallay. Qunaykim. Amén. Hinaspa mana ñuqanchik iskayrayananchikchu. Hatun sumaq promesakunam kachkan ñuqanchik ñawpaqman rinanchikpaq. Amén. Pero allintam riqsinanchik Cristonchikta. Qam riqsinkichu Cristota. Yachankichu pik pay kasqanta. Payqa ñuqanchikwanmi kachkan sapa punchaw. Manam saqiwanchikchu ñañaykuna turaykuna. Cristonchikqa ñuqanchikwanmi sapa punchaw kachkan. Paymi hatun rey. Paymi salvaqninchik. Paymi kuyaqninchik. Paymi ñuqanchikta defiendewanchik mana allinkunamanta, saqramanta. Hinaspa churaykuwanchik huk angelta pay cuidawananchikpaq. Kuyakuyniyuqmi Cristonchik. Yachankichu icha manachu? Aleluya, alabay Diosninchikta. Chayta payta riqsispaykim qam fuerzata hapinki. Payta riqsispaykim qam kusisqa kawsanki. Aswan suma sumaqmi payta kasukuspaykim ñañallay turallay kusisqa kawsanki. Sichu mana kasukunkichu llaki hamunqa vidaykimanta. Sichu qam llutanta kawsanki llaki hamunqa vidaykiman. Pero sichu Tayta Diosta kuyanki, Tayta Diosta mañakunki, Tayta Diospa nisqanta kasukunki, alli kawsaypim kanki. Allin kawsaypim kanki ñañallay turallay. Gloria kachun Taytanchikman. Chaymi Isaías 41:10. Ami hatun promesa wawankunapaq. Wawankunam ñuqanchik kanchik ñañallay. Wawanchu kanchik. Aleluya, wawanmi kanchik. Kaypi hatun promesa ama manchakunanchikpaq. Amén, ñawpaqman rinanchikpaq. Hinalla ñawpaqman, manam ñawpaqman riyqa hina kaqlla, qayna punchaw hina hinalla mana. Wiñanayki, fuerzata hapinayki. Amén. Aleluya. Palabrapi qam hapipakunayki. Amén. Kaynam nin, ama ya manchakuychikchu. Kay mundo manchachiwanchik. Kay tiempo actual, kay pandemia ukupi runakuna manchakuchkan. Pero ñuqanchikqa confianzawanmi kachkanchik. Confianzawanmi purichkanchik. Mana ñuqanchikpaqa manchakuykanchu, katakataykanchu, mana. Ñuqanchikwan kachkan, aleluya, Diosninchik. Hinaspapas Señorninchik Jesucristopa yawarninmi ñuqanchikpa tallisqa kachkan. Satanás, unquy, viruskuna hawaykun chay yawarta. Hinaspa mana atinmanchu yaykuyta. Chuya puriptinchik, allin puriptinchik, kasukuspa puriptinchik, ñañaykuna, turaykuna. Chaykunatam quechua rimaqkuna yachanan. Wakinkuna nichkanku, paqkanan olaq hamurun, llumpa llumpaysi chay, amén, kay pandemia hamuqa, cuarta ola ninchu, chaykunaqa manas ni unqunkipaschu, de frentes wañunki. Ama chayta iñiychu, ama manchakuychu. Amén, chaykuna noticiakuna, pitaq rimamun chaykunata, mana iñiyniyuq runakuna, chay saqrapa runankuna. Pero chaynach kanqa pipaqpas, pero mana ñuqanchikpaqa hamunqachu chaykuna. Amén. Mañakusun Tayta Diosta. Aleluya. Sichu chayaramunqa imapas, Tayta Dios permitiptinchiki chayamunqa, pero mana pay permitiptinqa manam chayamunqachu. Chaymi Tayta Dios niwanchik, ama ya manchakuychikchu. Ama ya manchakuychikchu. Isaías 41:10. Imanasqa mana manchakunaykichu, qamkunawanmi kachkani. Haykam iñinkichik Tayta Dios ñuqanchikwan kachkan. Ñuqanchikwanmi kachkan. Amayá hukmanyaychikchu. Runakunam hukmanyachkan. Tayta Diospa iglesianqa manam hukmanyanmanchu. Valientem ñuqanchik kanchik. Hinallam ñuqanchik siguisunchik Cristonchikta. Hinalla ñuqanchik ñawpaqman risunchik ñañaykuna. Haykam amén ninkichik. Hinaspapas nin Tayta Dios, ñuqam kani Diosniykichik. Pitaq Diosninchik? Jesucristo de Nazaret. Amén. Trino Dios, Padre, Hijo y Espíritu Santo. Tayta Diosninchik, paymi ñuqanchikwan. Ama manchakunanchikchu, ama hukmanyananchikchu. Tayta Diosmi kallpanchawasunchik. Paymi nin ñuqam kallpanchasqaykichik, ñuqam yanapasqaykichik. Atiyniyuq makiywanmi qamkunata pusasqaykichik. Paymi pusawanchik allin ñanman, allin ñanman. Aleluya. Chaymi qam uyarikuchkanki kay qillqata. Chaymi qam, aleluya, chayaramunki Tayta Diospa wasinman. Cristo kikinmi apamusunki allin ñanman. Kaymi allin ñan. Qatikunanchikmi Cristonchikta. Aleluya. Tayta Diosta kuyaspanchikmi qatikunanchik. Gloria a Jesús. Hinaspapas Tayta Dios hatun hatun saminchasqatam uywawachkanchik ñañaykuna. Hatun sami hay chaynachu. Aleluya. Chaynam hatun saminchasqatam Tayta Dios uywawachkanchik. Chaymi kay Salmo 16, kichaykuy Salmo 16, kay Bibliakunatam qam leenayki, promesakunatam qam leenayki ñañallay turallay. Amén. Kay Salmo 16. Amén. Verso capítulo 5, capítulo 5, amén. Chayta leeykusun. Aleluya. 5, verso 5 hasta kay suqta qanchis kamalla. ¿Sabes ima ninmi Tayta Dios? Amén. Perdón, perdón. Aleluya. Suyachaykuy, suyachaykuy. Aleluya. Salmo 16. Ñachu. Amén. Leenanchikmi Biblianchikta Tayta Diospa. Amén. Niwasqanchikta yachananchikpa. Kay Salmo 16. Aleluya nimun kay salmista. Chayna ñuqanchikpa rimananchik. Tayta Diosta kuyananchik. Kay salmista David sutiyuq. David karqa suma sumaq runa Tayta Dios kuyaq runa. Paymi nirqa Dios Taytallay, qamllam tukuy imay kanki. Qamllam kanki hatun Dios nispa. Chaynam ninanchik ñuqanchik. Dios Taytallay manam kanchu qam hina huk. Qam sapallaykim kanki hatun Dios. Qamllam kanki chaninchawanki. Qamllam allinta kawsachiwanki. Kawsakuyniypas makiykipim kachkan. Ñuqanchik kawsachkanchik, pipa makinpitaq kachkanchik? Tayta Diospa makinpim kachkanchik. Yachachkankichu? Manam sapallaykichu. Manam qamqa sapallaykichu. Tayta Diospa makinpim llapanchik kachkanchik ñañallaykuna turallaykuna. Kay riman herenciamantapas. Chakra huwasqankupas allin sitiopim tuparuwan. Amén. Herencian allin lugarpi, yaku, yakukunapi, allin allpam ñuqata tukaruwan herenciapas, nispam nin. Chakraypas allin huwasqayki allin sitiopim tuparuwan. Herencia chaskisqaypas suma sumaqmi. Chaynachu Abel? Allin, allinchu herencia chaskisqayki? Alabay Tayta Diosta, alabay. Oh, gloria kachun Tayta Diosman. Hatunmi Diosninchik. Kay palabram sunqunchikpi kawsanan ñañaykuna. Kay palabram Tayta Diospa simin. Manam, aleluya, rimaylla rimaychu kayqa. Kay qillqataqa sunqunchikpim guardananchik. Chiqanmi Tayta Dios, kay David nirqa imayna hatunmi kanki Taytay. Herencia huwasqaykipas suma sumaqmi. Allin lugarpim chayaramuwan. Sumaqmi, kusisqam kachkani. Chayna ñuqanchikpa gozakunanchik. Kusisqachu kachkanki Tayta Dios hususqaykiwan? Kusikuy, Tayta Dios saminchasusqayki. Mana agradecikunpaschu. Wakinkuna mana gloria a Dios ninpaschu. Piña piña purinku. Amén. Hinaspapas imatapas ruwanku piña piña. Manam, kay hatun privilegio. Tayta Diospa obran ruwayqa hatun privilegio. Aleluya. Tayta Dios ñuqanchikta mana necesitawanchikchu. Ñuqanchikmi necesitanchik Tayta Diosta. Gloria kachun Tayta Diosman. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Amén. Haykam amén ninkichik ñañaykuna turaykuna. Gloria kachun Dios ninchikman. Ima sumaqmi. Aleluya. Chaymi nirqa tukuy tiempom Tayta Diosta ñuqaqa ñuqawan payqa kachkan. Sichun alliqniypi pay kaptinqa manam imapas urmachiwanqachu. Alliqniypi. Kachkanmi Diosninchik alliqninchikpi. Kay ichuqninchikpipas. Payqa kachkanmi. Ñuqanchikwanmi ñañaykuna. Chayraykum sunquypas almaypas anchata kusikun. Alel cuerpoypas hawkallañam samakun, samakunqa. Cuerponchikpas confianzawan. Tayta Diospa makinpi haykam alabankichik. Gloria kachun taytanchikman. Kay salmo ñañaykuna. Amén. Yachachiwachkanchik. Imaynam Cristota ñuqanchik alabananchik. Imaynam ñuqanchik purinanchik. Agradecimientowan. Imam agradecimiento, gracias. Papay, gracias kay punchawmanta. Sanum kachkani taytay. Gracias kay alimentokunamanta. Gracias wawaykunamanta. Gracias taytay kay wasiymanta. Ima Tayta Dios qususqaykimantam sapa punchaw ninayki. Gracias, gracias. Agradecimiento qampa vidayki kanan ñañaykuna turaykuna. Alabay Dios ninchikta. Amén. Ima sumaqmi, ima allinmi. Paymi allinta kay cuerponchiktapas. Amén. Allinpi apachkan. Kuyawaspanchik. Verso 11. Kawsay ñanta riqsichiwanki. Pim riqsichiwanchik kay sumaq ñanta ñañaykuna. Pim riqsichisunki kay sumaq ñanta. Kay Tayta Diospa ñanninqa kusikuy ñanmi ñañallaykuna turallaykuna. Diosninchikpa ñanninqa hawkayay ñanmi. Manam pisi ñanchu, manam aleluya llaki ñanchu, hawkayay ñan, kusikuy ñanmi. Ima sumaqmi kay ñan. Pim quwanchik kay ñan purinanchikpaq, kawsaq Diosninchikmi quwanchik. Aleluya, kawsay ñantam riqsichiwanchik. Hinaspapas ninmi, qayllaykipiqa hatun hatun kusikuymi kachkan. Qayllaykipiqa wiña wiñay kawsaykunam kachkan. Wiñaypaq hawkayaytam tarini. Kay hawkayayqa manam pasarunqachu kay kimsa watapi, tawa watapichu. Pay kay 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 allin kawsayqa ñuqanchikman Tayta Dios quwasqanchikqa wiña wiñaypaqmi. Haykam alabankichik Tayta Dios. Haykam kusikunkichik chaywan. Aleluya. Wiña wiñaypaqmi. Gloria a Jesús. Amén. Imayna mana Tayta Diosta agradecekusunchu. Amén. Runakunam nin wakinkuna kay kay hamurunqa. Paykuna ima ninmi? Imamantapas wañusuncha, hamuchunya coronavirus wañusaqchiki, nispa ninku. Ale, pero paykuna mana iñinchu wañuruspa kawsay kasqanta. Paykuna llapan hatarinqaku, amén, huk punchaw. Hinaspapas alman chaypi rikunqa, maymanraq rinqa, millay huchanta, huchanpi purispa. Chaymi ñuqanchik allin ñanpi kachkanchik, kusikuchkanchik, qillqanta uyarichkanchik, Tayta Dios yachachiwachkanchik. Chaymi qam gracias ninayki, kusikunayki. Aleluya. Paymi kay qillqa ñuqanchikta, aleluya. Amén. Imaynataq quechuapi nos da ánimo. Kallpachawanchik, kallpanta yapawanchik. Maypim ñuqanchik kallpata tarinchik? Qillqanpi. Qillqanpi hinaspa mañakuspa Tayta Diospa presencianpi. Chaymi imaynam nirqa apóstol Pablo Timoteota, peleachkaq hinam qam gananayki. Qam chaypim procuranayki, oracionpim kawsanayki. Tayta Dios qayasurqanki qamta kuyakuyniyuq kanaykipaq, atiyniyuq kanaykipaq, kay qillqapi kawsanaykipaq. Chaypaqmi ñuqanchiktapas qayawanchik Tayta Dios. Manam hawkalla kayna llakipi, manchaypi purinanchikpaqchu. Ama manchakuychu ninmi Diosninchik. Imamantapas ñuqam paña makiywan qamkunata hapichkaykichik. Gloria kachun. Gloria kachun Taytanchikman. Ima sumaqmi ñañallay. Amén. Ima sumaqmi. Chaymi ñuqanchik kusikunanchik kay sumaq qillqanwan hinaspa sapa punchaw agradecikunanchik. Amén. Ñuqanchik Tayta Diospa makinmanta chaskisqanchikpas alli allinmi. Imata chaskirqanki? Amén. Principalmente salvacionninta chaskinchik. Principalmente kusikuyta chaskinchik. Hawkayayta chaskinchik. Hinaspapas chaskinchik. Aleluya. Amén. Wasichanchikta, wawanchikkunata, ayllunchikkunata, chakranchikkunata. Haykam chakrayuq kankichik? Uwijayuq, vacayuq, alpacayuq, vicuñayuq, llamayuq. Pipam chaypi kan? Apu runakunapanam kanchu chay. Ñuqanchikpa kachkan llamanchik, alpacanchik, vicuñanchik. Aleluya. Alabay Tayta Diosta, alabay. Kusikunanchik. Aleluya. Tayta Dios quwasqanchikwan. Amén. Achkam kachkan apu runakuna. Manaña mikuytapas atinkuñachu. Manchallañam kan, chayllañam kachkan, imaynaraq hamurwanqa. Chay testimonio hina, amén. Imaynam paykuna cuidakuchkanku, cuidakuchkanku, pero chayaramun chay, chay, amén, ima sutin? Pandemia, coronavirus ninchu, chay, amén, yaykurun. Chaymi ñuqanchik agradecikunanchik. Kawsachkanchik, kawsakuchkanchik, fuerte kachkanchik, kusisqa purikuchkanchik. Aleluya. Gloria al Señor. Ateo runakunaqa, mana iñiyniq runakuna, amén, paykunapas rabiachkan. Manam kanchu Dios, manam kanchu Dios. Qhaway kay Dios ruwasqanta. Paykuna nin manam kanchu Dios, pero nichkanta qhaway kay Dios ruwasqanta. Mana kaptinqa imanasqam riman Diosmanta. Paykuna nieganman Tayta Diosta imatapas rimanman, hina rimakuchunku. Paykuna rimachun o mana rimachun, Diosninchikqa kawsanmi. Wañunankuna patakama, wañunanku patakama rimanqaku ima Tayta Diospa contranpi. Wañunqakum paykuna, pero manam iglesianqa wañunqachu nitaqmi Tayta Diospa siminpas manam chinkanqachu. Arí ñuqanchik wañusunmi, pero Tayta Diospa makinpi. Manam saqrapa makinpichu, ñañallaykuna. Tayta Dios prometiwarqanchik makinpi kawsananchikpaq. Allin ñanman churaykuwanchik. Payta kuyasqanchikrayku, payta qatikusqanchikrayku, chaymi qam kusikunayki. Chaymi qam sapa punchaw, Taytallay, qampa obraykiqa hatunmi ninayki. Aleluya, amén. Pim Cristunchik, salvaqninchik. Yachanayki. Amén. Ñawpaqman rinayman sapallanchikchu kachkanchik. Ñawpaqman ri, taytay, qammi salvaqniy kanki, qammi hatun Dios kanki, qammi papay kanki, rey, soberano Dios. Aleluya. Pipas imatapas nichun, pero ñuqanchikpaqa hatunmi Diosninchik. Aleluya. Haykam amén ninkichik. Cristunchikta riqsinayki mastaraq. Cristunchikqa manam cambianchu, ñañaykuna. Chaymi kichaykuy Mateota. Kaypi ñuqanchik qawaykusunchik imaynam, aleluya, Tayta Diosninchik. Amén, riqsichikurqa. Amén. Mateo 16. Amén, gloria a Dios. Paymi, aleluya, allin riqsisqa karqa. Pero runakuna, amén, aleluya, riqsirqaña payta. Gloria a Jesucristo. A ver, imaninmi 13, 14, 15. Amén. Kaypim kachkan. Sumaq historia. Kaypi pay qamtapas Tayta Dios Cristo nichkasunki. Kaynata. Amén. Uyariychik. Mateo 16, 13. Cesarea de Filiposwan sutichasqa llaqtaman Jesús chayaruspanmi discipulunkunata tapurqa. Ñuqanchiktapas tapuwanchik. Qamtapas tapusunki, ñuqatapas. Llapa runakunaqa pim ninkutaq runapa churinmanta? Tapun discipulunkunata. Imatataq nin? Aleluya. Qam uyarirankichu aylluykipi? Ima amistadniykipi? Imatataq nin Cristonchikmanta? Imatataq nin? Pim Cristo ninta? Aleluya, chaypi tapuykurqa kay discipulunkunata. Chaysi paykuñataq nirqa, arí, paykuna ninku qamsi kanki Juan Bautista. Wakinñataqsi nin, ñam Eliasmi hatariramun nichkanku wakinkuna. Wakinñataqmi nin Jeremiasmi. Amén. Porque karqa, pitaq karqa Juan Bautista, hatun alli runa, autoridadniyuq runa, Israelpa riqsisqa alli runa riqsisqa. Pitaq karqa Jeremías, pitaq karqa Elías. Eliasqa kawsasqallatam, kawsaqllatam Tayta Dios aparqa hanaq pachaman. Amén. Hatun poderoso paypas karqa. Milagroso hatun runa profeta karqa. Cristo karqa hatun masraq paykunamanta. Milagrokuna ruwaq chay runakuna imaynataq kay runa nin. Pitaq pitaq nintaq imatam nin. Chaymi qam yachanayki qampaq pitaq Cristo. Pitaq qampaq Cristo. Aleluya. Sueñosniykipi karu karupi kachkan? Manam. Cristoqa kaypim kachkan. Ñuqanchikwanmi purichkan. Hatunmi, todopoderoso. Payqa aleluya. Saqrata vencinmi. Qespichiqninchikmi. Amén. Chaymi pay tapuwanchik. A ver, qam tapusunki, imataq pitaq ñuqa kani qampaq? Ima niwaqtaq? Imatam ninki ñuqamanta nisunki Cristo. Qam ninki ari taytay. Ñuqapaqa qam kanki hatun atiyniyuq Dios. Ñuqata qam kallpanchaqni, qammi kanki salvaqni, kuyaqni, taytay, manam kanchu huk qam hina, nispachik kutichichwan aw. Amén, Cristonchik tapuwaptinchik. Pero kay paykuna nirqa, paykunam nin kaynata, Eliasmi, Juan Bautista, kaynam ninku, qamkunari, qamkunapaqa pim ñuqa kachkani, nispa. Hinaptinmi Pedro sayarispa nirqa, qamqa kanki kawsaq Diospa churin, Cristo. Cristo. ¿Cristo qué significa? Todopoderoso. Amén. Cristo kanki qam. Diosmi nisqa hina, Diosmi kanki. Tay Diospa kawsaq Diospa churin. Pay sapallan nirqa. Manam kanchu huk qam hina. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi qam yachanayki pi Diosniyki kasqanta. Pitam ñuqanchik hatichkanchik. Haykam uyarichkankichik Dios. Pitam ñuqanchik hatichkanchik. Alabay Tayta Diosta. Pitam hatichkanki? Ma yachankichu. Pitam hatichkanki? Cristota hatichkanchik. Manam qaritachu, ni warmitachu, ni religiontachu. Hatichkanchik kawsaq Diosta. Atiyniyuq Diosta. Aleluya. Paytam hatikuchkanchik. Paypa makinpim kachkanchik. Paymi allin ñanman apaykuwanchik. Gloria kachun taytanchikman. Amén. Paymi nin castellanopi príncipe de paz. Quechuapi imataq príncipe. Amén. Imataq? Umalliq ninkuchu, umalliq. Chaynachu imayna. Paymi hawkayayta quwanchik. Hawkayayta. Manam qullqiyki kabinmanchu hawkayay tarinaykipaq. Wasiykita rantirukuy, chakraykita, alpakaykita, llamaykita, manam kanmanchu hawkayay chaskinaykipaq. Nitaq unquyniykimanta, wañuymanta chaskinaykipaq, ni kawsayta rantikunaykipaq kanchu. Ni kusikuyta tarinaykipaq. Tayta Diosllam quwanchik kusikuyta. Aleluya, kuyakuyta. Kuyakuyta payllamantam hamun. Imatataq maskanki kay mundopi? Qurita, qullqita, imatataq ruwanki quriwan qullqiwan? Paqarin wañurunki. Ma wañunkichu, wañunkichu. Pero quizá, amén. Chaymi qam kusikunayki. Tayta Diospa ñanninpi purisqaykita. Chaymanta Tayta Diosta graciasta quspayki. Hinaspapas imayna Tayta Dios llakipayasusqaykimanta. Imayna pay millay kawsaymanta urqususqaykimanta. Imayna pay sanuyachisusqaykimanta. Imayna pay kawsay qususqaykimanta. Imaynaraq saqra munarqa o munachkan ñuqanchikta, unqurunanchikta, wañurunanchikta, amaña kay palabra predicasqa kananpaq. Pero Tayta Diosmi ñuqanchikwan, chaypaqmi Tayta Dios uqarisunki. Kay palabra hinalla rimanaykipaq, testimonio qunaykipaq, upallalla kaspapas runakuna nichun kay warmiqa cristiana, kay qariqa cristiano. Chaypaqmi ñañaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Hinaspapas ñuqanchik yachanchikmiki, maypitaq Cristo kachkan. Amén, sunqunchikpi. Qampa kachkanchu sunquykipi? Iman sunquykipi? Pay kachkan espiritupi, hatu hatun Dios, pero kay sunqunchikman yaykumramun. Paymi, aleluya, kay sunqunchikpi kaspa yanapawanchik. Chaymi ñuqanchik ninchik, gloria a Dios, aleluya. Chaymi yupaychanchik sumaqta. Pay sunqunchikpi kasqanrayku. Kachkanchu sunquykipi? Iman sunquykipi? Iman sunquykipi? Cristochu kachkan sunquykipi? Ojalá Cristo kanman sunquykipi. Sichu mana kanchu Cristo sunquykipi, chinkasqaraq kachkanki. Kunan ninayki Cristo hamuy sunquyman. Pay sunquykipi kaptinqa hatun victoriapim kawsanki. Pay sunquykipi kaptinqa kusikusisqam kawsanki. Hamunqa sasachakuy, hamunqa imayna millay kawsay, pero Cristo sunquykipi kasqanrayku qam confianzawan purinki. Kusisqa kawsanki. Aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Uyariychik kayta. Cristonchikman qillqarqachu librota, mana librokunata escribirqachu. Cristonchik. Pero payqa paymantam riman kay suma sumaq libro. Riman Cristonchikmanta. Gloria al Señor, aleluya. Hinaspam kay libro Diosninchikpa qillqan impactaron mundota. Pimantam riman? Cristomanta riman. Cristonchikmanta riman. Haykam kusikunkichik? Alabay Tayta Diosta. Alabay. Manam kanchu huk libro kay hina. Watan watan, siglo siglo, achka wata watan. Pero manam chinkanman chinkanchu. Kay libro hina manam kanchu ñañaykuna, chaymi kuyananchik. Manam kuyananchikchu kaynallata. Yaw kuyanim kay Bibliata churaykusaq uma patayman. Manam. Kay altoman churarusaq, manam. Qamqa kuyaspaqa qawanayki, liyinayki. Ima ninmi, ima ninmi. Taytay, qamman kachun gloria. Ari taytay rimapayaway, rimapayaway. Kay Bibliam rimapayawanchik. Kay Bibliam allinman apawanchik. Kay Bibliapim kachkan allin yachachikuykunapas. Alli esposo kanaykipaq, alli esposa kanaykipaq. Allin qosa, allin warmi, allin wawa. Maypim kanki allin runa? Gloria a Dios. Sichu qam kanki allin runa, sutiriqsiñam liyichkanki Bibliata. Responsable qhari, aleluya, responsable warmi. Sichu mana liyinkichu, pinqaypim kachkanki. Satanás asikuchkan qanmanta. Chaymi qam, aleluya, liyinayki. Kay Diosninchikpa qillqanta. Haykam kusikunkichik. Amén. Así que, kichaykusun tukunanchikpaq. Marcos capítulo 10. Cristonchikmanta rimachkanchik. Amén. Marcos capítulo 10. Aleluya. Aleluya. Gracias, Taytallay. Aleluya. Marcos capítulo 10, verso 46. Amén. Kaypim kachkan hatun milagro Cristonchik ruwasqan. Chayta qam liyinayki wasiykipi. Sumaqta yachanaykipaq. Palabra predicanaykipaq. Aleluya. Apóstol Pablo nirqa, ñuqaqa qamkunata yachachiykichik Cristomanta yachasqallayta. Qamkunapa yachachinayki Timoteo ñuqapa yachachisqayman hina. Colaboradorkunatapas nirqa, qamkunaqa yachachinaykichik Bibliata, mana umaykimantachu, Bibliatam yachachinayki. Tayta Diospa voluntadnintam runakuna riqsinan. Amén. Chaypim kan chiqap kaq. Sichu runakuna rimanqa llutanta, llutanta, manam Tayta Diospa nisqanchu. Pero sichu rimasun Bibliata, chaymi Tayta Diospa nisqan. Tayta Diospa simin. Amén. Kaypim nin, aleluya, Señorninchik Jesucristomanta. Chaymantam Jericó llaqtaman chayarurqaku. Chay llaqtamanta discipulunkunawan, chaynataq achka runakunawan Jesús lluqsichkaptinmi, aleluya, Timeopa churin ñawsa Bartimeo ñanpa patanpi tiyachkarqa limosnata mañakuspa. Imatataq ruwachkarqa kay ciego Bartimeo, ñawsa Bartimeo? Tiyachkarqa limosnata mañakuspa. Ñawsa yari, mana llamkayta tarirqachu. Ñawsa. Wakinkunam ñawsa Tayta Diospa qillqanta mana qawanchu. Amén. Chayna ñawsa kaspa ñuqanchik limosnata mañanchik. Achka limosnata. Amén. Porque mana qawanchu. Cristotam qawananchik. Yachayniyuq kananchikpaq. Pero kay ñawsa limosnata mañakuchkasqa. Paysi kasqa Nazaretmanta kaq Jesuspa hamusqanta uyarispansi kaynata hayakusqa. Porque kay ñawsaqa uyarisqa antes karqa, imanmi karqa rinrin. Uyarisqa, hamunqas kaypis, hamunqas Jesús. Imaynam achka kay redes sociales ukumantakama uyarichkanku. Chiqapchu Cristo, chiqapchu sanoyachin, chiqapchu salvakun, ari chiqapmi, chiqapmi. Chay ciego Bartimeo uyarisqa, hinaspa yachasqa, imayna Cristo chay, aleluya, chay llaqtapa tanta Jericó llaqtapi chay ñanninta pasananta. Chayta achka achka runakuna kasqanta uyarisqa, yaw chaychu sinam, chaychu sinam. Jesús, hijo de David, Davidpa churin Jesús, llakipayaykuway Jesús, nispa nisqa, ñawin mana kasqanchu, pero kasqa, aleluya, vozninpas, rinrinpas. Wakinkuna nisqa, upallay ima kay, upallay, limosnata mañakuq, wakinkunam wakchakunata chiqnikun. Mamin, kayta imataq kay valin, imapaqpaschu valin, kayman, kayman nispa ninku. Pero manam chaynananchikchu ñuqanchikqa, wakchakunata masta kuyananchik, mana imayuq kaqkunata, llakipi puriqkunata, aleluya, llaqta masinchikkunata, pobrekunata kuyananchik ñañaykuna. Amén. Pero kay discipulunkuna karqa millay runakuna. Amén. Hinaspa upallay, upallay nisqa. Pay aswanraq masta, chaymi verso 48, runakunatasi upallananpaq qaqcharqakuraq. Qaqchasqaku kay pobre runata, ciego runata, mana ñawiyuq runata. Upallay nispa. Paymi ichaqa aswanraq qaparispan nirqa, Davidpa churin, llakipayaykullaway, llakipayaykullaway. Aleluya. Chayna ñuqanchikpas kananchik. Saqra mana munanqachu mañakunanchikta, pero más fuerzata hapinayki. Jesucristo, salvaway. Jesucristo, quway chuya espirituykita. Jesucristo, kay mana allinkunata wischuy. Jesucristo, qhaway wawayta. Jesucristo, qhaway llaqtayta. Chayna mañakunayki. Pim amén ninkichik. Gloria kachun taytanchikman. Amén. Aswanraq qaparispa. Pero ima allinmi Señorninchik Jesucristo. Kay verso 49 nichkan payñataqsi, Jesusninchikñataqsi sayaykuspan nirqa, Qayamuychik, qayamuychik, apamuwaychik chay runata nispa. Qayakuptinchikqa Cristonchikqa uyariwanchikmi. Cristonchikqa manam, aleluya, manam chiqniwachwanchu. Payqa aswanmi kuyawanchik. Aswanmi payqa llakipayakun. Amén. Qayamuychik nispa nirqa. Chaymi ñawsata qayamuspanku nirqaku, Kallpanchakuy, kallpanchakuy, hatarispayki asuykuy, qayachuchkanki, qayachkasunki nispa. Qayachkasunkim. Porque Tayta Diosqa karqa autoridadnin. Mana pay nirqa apamuy, paykuna riq. Mana ninmanchu, mana munanichu. Na. Manam Cristonchikqa latikwanchu purirqa, sino voznin karqa autoridad. Payqa manam nirqachu runakunata, ñuqam upinani, kayna kanmanchu, wakna kanmanchu, manam. Pay nirqa, kaynam kanan, waknam kayqa, kayna, nispa nirqa. Chaymi runakunapas nirqa, maymantataq kay, kay runaqa llumpay autoridadniyuq. Amén. Porque paypa karqa autoridad. Chaymi wañuchinankupaqpas paykuna, chay soldado romanokuna chay tutaraq rirqa achka achka. Pero mana punchawpiqa karqachu paykunapa valornin. Porque paypa karqa autoridad. Amén. Kaypi pay nirqa, apamuy, apamuychik, apuraychik. Amén. Hatunmi Diosninchik. Haykam amén ninkichik. Aleluya. Apura, apura paykunapas kallpanchamuy, hatarispayki asuykuy, qayachkasunki. Chay ñawsañataqsi capanta wikutispa kallpaylla Jesusman asuykurqa. Imaynaraq pay kusisqallaña, ima allinmi aw? Qam kusikunkichu Cristo qayasuptiyki? Qayaruwanchikmi Cristonchik. Kusisqam kawsakuchkanchik. Ñuqanchikpas karqanchik ñawsa. Ñawsa karqanchik. Ñawinchik karqa, pero mana qawarqanchik, tutay tutapina purirqanchik. Chayna ñuqa karqani, tutay tutapi. Amén. Pero Cristo qayaykuwaptin, chay, chay ñawsa kayni, chay, uy, qawariruni allinta. Aleluya. Tayta Diospa makinpiqa allintam qawanchik. Allintam rikunchik, ñañaykuna. Chay yaykuykan paysi chayaykuspa kusisqallaña capantapas wikutispa pasanku. Aleluya, Cristoman. Hinaspa Cristoman asuykuspansi. Cristonchik, aleluya, tapuykusqa. Imatataq qampaq ruwanayta munanki? Imapaqmi qayawachkanki? Imatam necesitanki? Niwanchikmi Tayta Dios. Imataq problemayki? Imatataq qam, imam necesitanki? Imatataq munanki ñuqa qampaq ruwanayta? Hinaptinsi chay ñawsa nirqa, yachachikuq, qawarikuyta munallani. Qawarikuyta manam qawanichu, qawarikuyta munani. Aleluya. Jesusñataqsi nisqa, pasakuyña. Iñisqaykiraykun sanoyarunki. Hinaptinsi chaylla qawarikuspan Jesusta qatikurqa. Manam pasakurqachu, Jesusta qatikuyta qallayku. Ya, maytam risaq, Jesustam qatikusaq. Ima allinmi, ima sumaqmi Jesucristowan kawsakuy, nispa kay ñawsa ñawiyuqña qatikurqa. Hatunchu Cristonchik, hatunmi Cristonchik. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Chaymi ñañallay, turillay, ñuqanchikqa qatikunanchik. Amén. Qatikunanchik, confiakunanchik Cristonchikpi. Hatunmi Cristonchik. Amén. Gloria kachun payman. Payman kachun adoración. Sayariykuy chaypi ñañallay turallay. Gloria a Dios. Aleluya. Sichu Tayta Dios rimapayaykusunki. Manachu capaz riqsinki Cristonchikta. Paymi allin ñanman churaykusunki ñawpaqman rinaykipaq. Allin ñanman churaykusunki iñiyniyuq kanaykipaq. Niy Taytay, iñiyta quway. Sunquyman hamuy Cristo. Sunquyman hamuy Taytallay. Aleluya, adoray chaypi. Adoray chaypi. Adoray chaypi, adoray. Oh, aleluya, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Kuyaykim taytallay, papallay. Yupaychaykim Diosllay. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Oh, rebeikima arribayase. Santo, santo, santo. Chuya Dios, kawsaq Dios. Aleluya. Yupaychay, yupaychay. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki, taytay. Aleluya. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani. kaypi kasqaykita. Cristo kaypim kachkanki. Cristo kaypim kachkanki. Ari taytay, ari papallay kaypim kachkanki. Oh Jesús, oh rebebeyki mawayase, hamuy vidayman, yanapallaway papallay, necesitaykim, necesitaykim taytay, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Gracias taytay, gracias papallay. Gracias Jesús. Gloria a Dios. Aleluya. Gracias ni taytanchikta chay chay maypim rikukunki chaypi Tayta Diosta. Gracias huy. Hinallam chayamuchkan. Amén. Saludukuna. Gloria a Jesús. Aleluya. Gracias kachun taytanchikman ñañallaykuna. Luis Huamán con Edelisa, amén, maypiya rikukunku Tayta Dios saminchasunkichik, amén. Sofía Sinsay huktawan, Rosa Luz Espinosa, Julio Baclon, Huayua, Oscar Pablo, Concepción Huamán, Dionisia Javier, Ana Rosy Condori, Daniel Taipe Unoc, amén. Haykam qamkunapas chaskikunkichik kay saludukunata, amén. Aleluya, mañakusunchik kay hayamuwasqanchikkunapaq. Ñañanchik Sofía Sinsaya, Tayta Dios vidanta usachun, amén. Llapallanpa kay runa simi rimaqkunapa, ñamkunan yachankiña chaypaqmi Tayta Dios hayawanchik. Obran ruwananchikpaq, payta riqsispanchik kusikunanchikpaq. Amén ni papay, gracias. Kay hayamuqkunata bendice. Saludukunapa chimusqanta. Aleluya, saminchay llapallan runakunata. Haway Bolivia llaqtata taytay. Haway papay Wakandawayla llaqtata. Apurima, Cusco, Arequipa, Puno, Irrebeikiase, salvay runa simi rimaqkunata. Wak Chile lawpi, Argentina lawpi. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Gracias taytallay, Diosllay. Amén y amén. Haykam amén ninkichik. Amén. Aleluya. Diosninchik saminchachun llapanta. Amén y amén. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.